Autoridade Protesaun Sivíl realiza workshop sivíl, militár no polísia, hodi fahe esperiénsia no organiza liután ba planu preparasaun mitigasaun hodi responde ba dezastre. Atividade workshop ne'e realiza iha Timor Plaza, Maubara Room, segunda-feira loron 5 fulan Juñu tinan ne'e. Semináriu durante loron tolu ne'e hakarak hatudu kona-ba konseitu no perspetiva koordenasaun sivíl, militár, polísia iha protesaun no resposta ba dezastre. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Joaquim José Gusmão hateten, atu responde ho di'ak no lalais ba komunidade afetadu dezastre naturais, presiza kooperasaun di'ak entre instituisaun sira, liuliu militár no polísia hamutuk ho Autoridade Protesaun Sivíl no parseiru sira. Para hodi bele fahe esperiénsia, hodi bele organiza di'ak liután ita-nia planu ba halo preparasaun, mitigasaun, responde ba iha dezastre, no mós depois de rekuperasaun ba dezastre. Hanesan ita hatene katak atu responde di'ak no lalais ba iha ita-nia komunidade ne'ebé maka afetadu ba dezastre ne'e, ita presiza iha kooperasaun ne'ebé mak di'ak ho entre instituisoens, liuliu instituisoens hanesan militár ho polísia, hamutuk ho Protesaun Sivíl, no mós hamutuk ho ita-nia parseiru sira, ho komunidade sira hotu, ne'ebé maka ita bele hakarak atu bele fó resposta rápida ida, ita responde lalais 24 horas ba ita-nia komunidade sira ne'ebé maka sofre ba dezastre. Entretantu, Asistente Diretór Sentru Kooperasaun Sivíl Militár Internasionál, Doméstica Suano Ikoru hateten, workshop ne'e la'ós ba materiál, maibé prepara ema atu responde ba iha dezastre ruma. So what we are doing at this point is not about material, but it's about preparing the people who will do the response. So in every response situation, if you're not well prepared, when you have a disaster, it can overtake you very quickly. So what we are doing here is to prepare the people who might be called upon to come up for any disaster response. No partisipa iha workshop ne'e maka Komandu Autoridade Protesaun Sivíl sira husi munisípiu hotu, reprezentante instituisaun F-FDTL, sivíl, militár, inklui partisipante sira seluk. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.